Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa adaman naf'a bi'ulumihi wa ulumikum fid darainin amin, amma ba'du. Halaman 4, yaitu paling bawah judulnya adalah sembahyang. Adakah? Halaman 4, sembahyang. Kan nang dibahas rukun Islam nang pertama 2 kalimah syahadat sudah talah. Kemudian sembahyang. Masalah pembahasan sembahyang panjang karena mulai awal. Bismillahirrahmanirrahim. Sembahyang. Rukun Islam yang kedua, mendirikan sembahyang 5 waktu. Oleh karena masalah sembahyang ini berhubungan dengan bersuci, dan bersuci biasanya dengan air, maka di sini diterangkan lebih dahulu soal air. Lalu judulnya, pasalnya yang pertama adalah air. Air terbagi 3. 1. Air yang suci lagi mensucikan bagi lainnya. Bahasa kita, air yang suci lagi mensucikan. 2. Air yang suci tiada mensucikan bagi lainnya. Banyunya suci tapi kadakawa dipakai gasan bersuci. Itu nomor 2. Penjelasannya kayak dulu. Nomor 3. Air najis atau air yang bernajis. Bahasa kita, air yang tidak suci dan tidak dapat dipakai untuk bersuci. Air yang suci lagi mensucikan bagi lainnya. Air yang sah dipakai untuk berwudu, mandi, dan membasuh najis. Air ini ada 7 macam. Air yang suci lagi mensucikan dalam ilmu fikih ngarannya ma'ul mutlaqu. Air mutlak. Airnya suci lagi mensucikan. Kayak ini maksudnya lah. Air yang suci berarti banyu itu boleh diminum. Lagi mensucikan. Berarti banyu itu boleh diminum dan kawa dipakai untuk bersuci. Lalu ngarannya air mutlak. Banyunya suci, kawa dipakai gasan bersuci. Air mutlak. Yang ini tadi nomor 1-nya. Yang kedua, air yang suci berarti kawa diminum. Tapi tidak dapat dipakai untuk bersuci. Itu ngarannya air mustakmal. Air tercampur.
Nah, nih. Jangan diartikan cuma satu banyu percikan bekas baudu banyunya kurang dari 2 kulah mustakmal. Ini banyu kopi mustakmal. Ini suci. Boleh diminum. Tapi kawalah dipakai gesan baudu. Talu harat banyu kopi. Apalagi banyu susu gesan baudu. Nih. Artinya suci. Tapi kadakawa dipakai untuk bersuci. Itu salah satu contoh ini daripada air mustakmal. Ini air mustakmal. Asal kalimatnya kadada kisah banyu kopi. Kadada. Kalimatnya kayak ini. Air yang tercampur dengan benda suci lainnya. Sehingga berubah di antara 3. Mungkin ketiganya, mungkin di antaranya. Nah mana? Warna, bau, rasa. Warna, bau, rasa. Warna apa? Banyu nang baik dalam gayung banyu sumur. Kabuatan kasumba. Berarti berubah warna. Mustakmal. Mustakmal. Bolehkah diminum? Boleh. Banyu kasumba. Tapi kadakawa dipakai gesan baudu, kadakawa dipakai gesan mandi wajib. Nah, kayak itu maksudnya. Itu masuk mustakmal. Banyu kabuatan tuh warna tadi. Kabuatan gula. Berarti berubah menjadi manis. Kadakawa dipakai gesan bersuci. Suci ke banyunya? Suci. Berarti banyunya itu suci. Tapi kadakawa dipakai gesan bersuci. Nang khususnya lah bersuci untuk ibadah. Baudu, mandi wajib. Nah, kayak itu. Kemudian lagi yang ketiga. Yaitu adalah bau. Minyak harum. Tabuat dalam banyu sagayong. Berarti berubah menjadi harum. Banyu kambang. Anu buhan pian sabarataan. Ulun berapa kali menghadiri, ulun kada ahlinya untuk memandi orang mati lah. Kada ahlinya, ulun kada bidangnya kata. Walaupun ulun suah belajar, tapi ulun kada membidangi itu. Jadi kayak ini, bila memandii orang mati atau keluarga kita ada nang meninggal dunia, kan biasanya imbir bendak lokulai, imbir. Lalu biasanya ada banyu kambang. Tolong jangan berataan imbir dibuati kambang. Jangan. Karena tadi kalimatnya apa? Banyu nang berubah. Itu suci banyunya. Tapi kadakawa dipakai untuk bersuci. Banyu gesan apa ngarannya memandii orang nang meninggal dunia ini. Maka harus banyunya itu mutlak suci lagi mensucikan. Mun inya sudah bercampur beratan imbir wan kambang melati. Berarti bau kambang banyu tak. Berarti banyu itu berubah dari mutlak menjadi mustakmal. Ya mun hendak dibuati banyu kambang. Dibuati kambang. Ya sai imbir misalnya gesan paampihan. Kada apa-apa. Nang penting mandinya adalah banyu suci lagi mensucikan. Nah kayak apa? Kayak nandang banyu suci mensucikan. Kayak nada dulu lah. Ini tunggal butingan kita. Supaya ulun ma'anuakan menjelaskan ini supaya kita lebih paham. Nang kayak apa kita supaya dalam kitab bersuci. Di dalam kaidah ilmu fikih. Di dalam kitab syarah sitin. Intapas syartu intapal masyrutu. Tertolaknya syarat karena tertolak nang disyaratkan. Nah. Kalau daripada contoh baudu syaratnya apa? Baudu tuh syaratnya banyunya suci lagi mensucikan. Bila banyunya kada sah berarti baudunya tak umpat kada sah. Inta pasar tuh karena tertolak syarat baudu tadi banyunya kada sah tak pakai banyu mustakmal maka udunya jadinya kada sah. Roto. Tertolak syarat karena tertolak nang disyaratkan. Syarat lalakian mun hendak nutup kepala wan kupiah. Bibinian wan karudung.
Sakalinya bibini baku piah. Syaratnya lah bibini. Kawa kaku piah ngintu dipadahkan karudong. Kada kawa. Berarti tertolak. Itu syarat. Nah itu. Kemudian. Yang ketiga. Yaitu tadi adalah air najis. Al-ma'un najisi. Ma'un najisi awil mutanajisi. Air nang najis atau mutanajis. Beda. Najis wan mutanajis itu belain. Tapi hukumnya sama. Beritaannya. Ini kita samusalla sama majelis nih beritaan. Anda ke imbir di halaman. Siapa hendak bakami buat dalam imbir. Cur tunggal ikungan bakami. Ada sawat. Karena banyu kami beritaan. Tapi kalau misalnya banyunya saimbir kabuatan najis, anggaplah tahi cacak. Berarti bukan tercampur najis. Hukum kedua-duanya sama. Kainah ulangin tak? Ini yang pertama adalah air yang suci lagi. Air yang suci lagi mensucikan bagi lainnya dingarane air mutlak tetap. Yaitu air sah dipakai untuk berwudu. Mandinya mandi wajib lah. Jangan dimasukkan mandi sunat, mandi biasa. Ini mandi wajib. Yang ketiga yaitu adalah air nang 7 macam ini namanya. Yang pertama air hujan. 2 air laut. 3 air sungai. 4 air sumur. Sumber. Kita nyambat air mata air, sumber air. Napanya nang bisa nabuk apa ngarannya nang di pinggir air mata air lah kayak itu. Air mata air ambun. Ini kedada wadah kita batanai ambun. Air salju. Wadah kita sini banyu es. Kenapa dingarani air mutlak? Mutlaku ay mutlakun anil qaidil lazimi indal alimi bihalihi min ahdil urfi wal lisan. Fala yahtaju ila taqayyudi. Atau air mutlak itu adalah airnya nang tetap kadada kaitan wanang lain. Tetap. Contoh di antara 67 na penyapian hendak. Banyu sumur itu pian cabuk banyu dalam sumur. Pak pakai gayung. Bawa ke ambin. Siapa nama cabuk? Tetap lo ngarannya. Banyunan dalam gayung tadi pindah ke imbir. Pok pindah ke imbir. Ada pulang na betakon. Tidak berubah mutlak. Itu kawan dipakai untuk bersuci. Tapi bila ampih lo kok banyu sumur ngarannya. Contoh, buat banyu tadi lah dalam napa ngarannya banyu apa aja bining ini? Banyu sumur. Limba itu lalu baya membawa uyah pas banyu dalam
Ampih lo kak. Banyu napang ini anak. Banyu uyah. Berubah lo kak. Berubah. Berarti kada kawa di manapun membawa, dimanapun maandak, banyunya tetap ngarannya. Itu kawa dipakai untuk bersuci. Air laut. Nah air laut. Banyu laut. Kada berubah lo kak. Di anak banyu apa gitu bah? Jam-jam kak kada banyu laut. Makan banyu masin, banyu laut lo tetap. Walaupun dalam tank tetap ngarannya banyu laut. Imbah dalam tank tadi tetap. Tapi bila biat pian buati tulak banyu laut ngintu tadi padi ngarannya. Berubah. Jangan beuduan banyu wadi. Berubah lo. Air itu banyu itu mutlak atau kada. Banyu itu suci mensucikan atau kada. Banyunya suci dipakai kawin. Hirun. Suci banyunya kawa diminum. Lagi mensucikan kawa dipakai. Banyu apa hendak? Banyu hujan. Tanai banyu hujan. Tapi lah menanai banyu hujan. Menanainya tuh nang dasar di tanah lapang. Nah tanah di tanah lapang. Itu banyu hujan. Asli. Macam-macam Munnya sagayong kalau kok. Amun inya banyak ada. Napanya wadah banyu nang gena. Tandun lah. Tandun. Ada ke sini orang Indonesia lain. Bisa kada paham di tandun. Ulun aja takajut ulun apanya orang tandun apanya. Nah, lalu orang maulah dilanggar wan masih gitu. Talang. Gana berubah kan nanti gak kada loh kak. Karena inya banyak kada apa-apa. Warnanya kada apa-apa berarti aman dipakai gesan beudu. Alhamdulillah keran alhamdulillah. Kenapa? Kadang-kadang kita beudu di kulam nih beheri macam-macam bang nang beudu nek. Kukuan ha pulang. Ya Allah. Hendak ditagur orangnya penyarikan. Ketujuh macam air ini disimpulkan dengan perkataan. Satu kalimat. Banyu nang turun mula atas langit, lawan nang keluar pada bumi. Itu pasti banyu itu suci. Yang mana nang datang dari atas langit.
Pertanyaan. Amun banyunya berubah, campur lah, boleh dipakai untuk bersuci, banyu saya suci dan dipakai untuk bersuci. Amun nyata campur. Kayu. Kira-kira mun banyu sumur tabuat saigi batu bersih berubah kangarannya. Banyu apa dalam limbah itu pulang. Tabuatan jangking kayu. Oh, tabuat di dalam napa ngaran tatapai banyu sumur. Nah, makanya kalau tabuat rubah nama itu banyu. Kada merubah. Kemudian air yang suci untuk berwudu, mandi dan membasuh najis. Tahirun ghairu mutahhirin. Banyunya banyunya kawa diminum, boleh diminum, tapi najis. Air ini ada 3 macam. 1. Timbul perubahan pada air itu sudah kita bahas tadi. Baunya, warnanya bunga mawar. Itulah becengin tak bawa di ujungnya mawar, adakah bawang mawar, berarti bunga bacaannya. Air yang berarti banyunya suci. Tapi kadakawa dipakai gesan baudu mandi wajib. Rasanya berubah menjadi manis. Tamiang masih orang jual bilao. Ada masalah? Gesan marendam baju rajin kah? Berubah menjadi biru. Nah, berarti air sedikit sudah dipakai untuk berwudu. Andai kata berubah air itu dengan najis itu air yang sudah dipakai bakas bau udu. Air mustahil wajib atau basuh najis. Basuh najis ini terjauh seikat. Mandi.
banyu nang dipakai bakas baudu. Awat 2 kulah. Berapa 2 kulah kalau dihitung liter? Loh. Ya kah? Ya 202. Mun 202 16 liter berarti ada sisanya lebihnya 4. Kira-kira mun orang beudu 'apabila air besuhan pertama empat wadah banyu tadi. Misal. Alhamdulillah. Mandi nah hati-hati. Dicabuk 2 cacabuk bakuboy, sisanya kurang. Tupu rancingannya. Mau rancing. Ada ke orang beuduk ada mau rancing? Nah, makanya mah suci.